Horas madita sa luna. Oras matutu. Tongon balgasi ni rohani de bata, tuganub na tinopana. Siyan na may metro di na magudang, agkadakdanak, bajar-bajar, na poso rodi na tua-tua, dang mardia ibar di bayad de bata asini rohana tu jolma. Di sariho do nasa na marhosa di tanon, siyan suaswanan, pahapahanan, rabdohot sude na magulmit di tanon, tarlumubi ma nahyanolongan ni rohana, ima saluhut jolma manisia. Sialani do bahid na dilehon anak na nasasadai, tubu tu portibion, bahen halua utuhita. Hatong tabuji ma ibana, marede mahita siyan bukwede, nomor 57 ayat sada dohot ayat 2. Mari ite goar ni de batama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni toddi parbadia, na tumopalangit doho tanoon. Amin. Dimula na inung ngadong hatay, jala saur tu debatado hatay, jala debatado hatay, asa ganup na porsea saur tu debata, ay dibagasan hatay do ibana, haleluya martangiang mahita. Alea manami na maringana di banwagijang, nasangap, nabadia, huhut para si roha doho. Say topot mahami na pungudison, tarlumobi akaruasmu, na mamestaw na rihatutubumi sa daryon, na tongon di hagaleon ni pamatang, siyala ni ragam ni parsahiton. Asidorham diaka na totong, majo guarmu na badiyay, ope, rodo hami manopot bagas joromi, mardongan las ni roha, mamestaw na rihatutubu ni Tuhan nami. Mauliate madiho, ay dilawas hodo roak kanaluja, dohot na sorat, laho pasonangommu, atong asima rohama le Tuhan, jalo maparsabon nami, pasiko may saluhut na, mga sakon Tuhan Jesus Kristus, si paluahami. Amen. Tabuji matuhata, marede mahitang, sen buka di nomor 733 ayat 3. Oh
Tabegema epistel di pesta Natal ta di bagasa sadarion, imana tersurat sian Yesaya bidu pitu mamuka maisian 10 tolu, 1 ayat 15 tajahama marsikat soring songonodo didokon. Jadi ninna si Yesaya ma wa tangion hamuma ale pinoparni si Daud dang dope sai hamu paurung-urung jolma do debataku naing lojamuna Dibaini apala Tuhan sendiri mama mangaleo sadatadda dihangu. Idama gabe-gabean masada namar baju jala tumubuhon sada anak. Jala baenon nama warna Immanuel. mantega dohot situak ni loba panganonna paima di boto mabolokon najat jala mamilit na denggan ido saatna martua mana tumangion hata ni debata jala naopiopsa. Amin. Amin. Tabuji matuata marede mahita sian buku de nomor 560 sia ayat sada dohot ayat 2. Damang dainang saluna, sonari masuk mahita, tu liturgi, panopau dohot hadadabu ni jolma tu bagasan dosa.
Saluhut na do ditopa debata ujui langit tano laut dohot nasai sina ditopa doa kaswaswanan papahanan dungi jolma saluhut nai majadi do marhite sian hapestaran dohot hagogon di debata di bagasan huasona nabadiai alai kabe mardosa do jolmai ala tarela ibana tu sibolis jalanunga di dabu debata tu jolma na parzului dohot tu uloki tatangihon ma liturgi na parjolo. Yohanes sada ayat sada rodi 2 dimulanai nunga adok hatai jala saur ro tu debata ado hatai jala di debata ado hatai imana saur tu debata dimulanai. Sada Musa sada ayat sada dohot 2. Dimula ni mulana ditopa di bata langit dohot tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala hulum di atas lumi. Dungi mga reak-reak ma todini di bata di atas ni akka aik. Sada Musa sada ayat 15. Dungi makuling ma debata ninna jadi maho na tiur jadi tiur ma tutu na nunga dinggan di debata na tiuri di debata iba ma ibada negara sana ni nantiur siya naholom dungi di guara di mata nahoyui arian guarna naholom borongin dungi bot maari torang maari mse ima ari parjolo. Bagaimana? Dungi? Sada Musa sada ayat 6 dohot 8. Dungi makuling Musa maribata jarima hajak kajang di persitongan ni akka aek bahen persirangan ni aek tu aek. Jadi di puli debata ma hajak kajangi asa disirang aek akana ditoruni hajak kajangi sian akana digijang dihasang hajangi gabe menjadi ma boksongoni. Dungi di guar debata ma hajak kajangi langit dungi bot ma ari torang ma ari muse ima ari parjulu. Mana kedua? Udah Bapak ngomong, sada Musa sada ngomong. Musa sada 9 sampai 10. 9 sampai 10. Dungina debatama marpungu hamu aek akana ditoruni langiti tusada inganan asa tarida mahiyang gabe menjadi zongoni dungi diguari debata mana mahiyang itanoon ipapunguan niaka aek dat doar jadi nunga dengan debata nah mak Ayo, satu Musa sada Musa sada. Oh, Mama Jaha. Mama. Iya. Ayo,
Sada Musa Sada. Sada Musa Sada. Sapuluh sada sampai 10 tolu. Sapu Sada Sapu Tolu. Dung inana de batama Dung inanami de Batama. di pantu bohor hon tanoima Di Pantu Tonoima. dohot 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 Dot. suan-suanan Do suan-suanan. napar parbuen boni Namar Parbue Boni. hawangkana Alangkana. marparbuehon Marparbuehon. bonina di bagasan Bonina di Bagasan. tudos tu mansamanna Tudos tumasamanna. be di tanon Dari Tanoon. gabe menjadi mak songoni Gabi menjadi masongoni. jadi Jadi pantu bohon tanoi patuduhot tanay. ma dohot Na dot. suan-suanan Suasuanan. napar parbuehon boni Namar Parbuehon Bonina. tudos tu Tudos tu mansamna dohot masamna dohot. awana Doana. marparbuehon Marparbuehon ma. bonina di Bonina di Bagasan. tudos tu mansamana Tudos tu masamanna. dunginonga Dunginunga. denggani dia Denggadia. debata Debata. jadi Jadi bot mahari hot mahari. torang mari muse Torang mari muse. imari Limari. patulohon Patuduhon. Dungi makuli musema de bata. Jadi mahamu akapanodang kajang nilang iti. Bahan perserangan ni Arian. Siap borgin. Gabeta dapawa. Titik di padan dohot aka ari dohot taon. Satu Musa Sada 20 sampai 21. Dungi makuling musema debata tipatu buhon aka aik ima gulok-gulok namar hosa aka namar jirir jala marhabangan ma aka pidong di atas tanoon martonga-tonga langit. Dungi ditopa debata ma aka deke nabalga dot nasa namar hosa aka namar jiri-jiri di bagasan aek masih boan masana ro di nasa pidong akana masih boan masana jadi nunga denggan dida debata. Sada Musa Sada ayat 24-25. Dungi makuling musema debata di patubuhan tanawi masuk hosa akana mengulu masih buan masama aka dorbia dohot gulok-gulok dohot binatang masih buan masama gabe majade masangoni dungi di pauli debata makai binatang tanon masih buan masamna dohot aka dorbia masih buan masamna dohot gulok-gulok ni tanon masih buan masamna jadi nungadega di ida di debata. Sada Musa Sada ayat 26 dohot 20. Dungi makuling musema debata tolema ita topa majolma tumiru rupata tudos tu pangalahota asa dirajai deke akan di laut dohot pidong akan martonga-tonga langit dohot akadurbia ro disadok tanoon nang sude gulok-gulok akan nama jirir di atas tanoon dungi di pasu-pasu debata mana sida ninna debata tu nasida marpino pari mahamu asa sopar hamu jala guhi hamu sadok tanoon jala patuduk hamu jala rajai hamu deke akan di laut dohot pidong akan martonga-tonga langit ro di sude binatang akan nama jirir di atas tanoon. Sada Musa Sada ayat 7:5. Sada Musa Sada ayat 7:5. 5.
15. 15. Alay anggo sian parbuenihau na di pasitongani por laki. Alay Alay, anggo anggo, sian parbuenihau. Sian parbuenihau sian parbuenihau, na di pasitongani por laki. Na di pasitongani por laki. na disapat Da pasitongani por laki. si patongan Por laki. por laki. Didok debatado. Diduk di batado, Unang pangan hamu siani. unang pangan hamu siani, Jala unang jamahamu. Jala unang jala unang, jamahamu. jamahamu, Asa unang mate hamu. Asa unang mate hamu. asa unang mate hamu, Hamu. hamu, Dungi. dungi, tunggu. Dungi ninna ulukima. Oh iya. Apa? Dungi nina ulok kimat, mandok boru-borui. Dang natutu hamu mate. Dang natutu hamu mate, sorry. Ai di boto de batado. Ai di boto de batado, Sadihari di pangakamu siani. sadihari di pangan hamu siani, Tonggorma matamuna. tonggordo matamuna, Gabedoson de batama hamu. gabedoson de batama hamu, Uboto nadenggan. uboto nandengan, Dohot naroa. dohot naroa. Tauduti mabusai carata, tabuji matuhata, marende mahita, dan bukwede, nomor 530 sada, ayat sada 1 ayat 2. Jerusalem.
Sonari tabigema liturgi na paduakon, liturgi baga-baga dohot hatu tubuh ni Tuhata, Yesus si palua.
Hamu akadongan alai dukun bada bujol mai tu bagasan dosa dukoni marpamuati dorohan di debata marhiti baga-baga haluaon di bagasan diri di Tuhan Yesus Kristus ipalua naneng rotu portibion. Alani rapta puji maibana disaluhut akapabahenan na tu portibion na mangalehon Yesus Kristus anakna maboan las niroha dame haluaon dohot pos niroha tu saluhut jolma manusia di portibion tatangihon ma liturgi na paduahon. Mikalima ayasada alai anggoho ale Bethlehem Efarta mamet metudo honian anggotung pola duduroni aka huta nama ribu-ribu di Juda. HP sian hodo haruroanas haruroani nagabe panggonggomi di Israel jada aka haruroan sian nahinan sian aka arina robi saleleng nilelengna. Mika 5 ayat 2. Di ini pasal tonarma akan nasida sa rodi tikina hat pengituan ni na manubuhon jala mulak nasida pasi-pasi ni aka panggina tu aka anak ni jolma Israel. Mika 5 tolu alai yong anggo ibana jala mahan mangasahon gogoni Jehovah marhite warni lebata lagida ma bana ma tanida ma mana bana si diarini dini aka ujung ni tanaon. Yesaya pitu ayat 14. Dibayani apalah Tuhan sandiri ma mangalehon sada tanda dihamu. Idama gabe-gabean mas sada nabar baju jala tamu buhon sada anak jala behenon nama guarna Immanuel. Lukas 1 ayat 28 sampai ayat 29. Laho mama masuhi jabunai nin nama tabidiho nani asian di derongani Tuhani maho alai tersonggo do nasida ubege hatai nin narohana do pasah persatabian dia doi ulani mana Lukasnya? Ini Lukas 1 bilang. Mana? Suruh-suruh ya. Enggak, baca aja. Lukas 1. Lukas 1
ayat 30 sampai 31. Jala didok suruh-suruh anima tunasida unakko mabiar ale Maria aida potan asini hadoho di debata gabe-gabe maho tubuhan anak maho Yesus ma bahenomu guarna. Lukas 3 awat. Hombarko di marsuat di suk ua parsingon di Jahowa Yesus suari marsaudo halongonan HP marhu marhuma ani marhut anak. Ikon Lukas 3 ayat 5. Ikon gohado nasarura jala sipar jetodo nasa doluk. Duhut butul-butul sipati gorodo na bekuk. Jala sipar doso na marbuki-buki. Lukas 2 ayat 1. Dungi Roma ujui pareta sia Kaisar Agustus ikon suratan nama nasa jolma di gonggomanna. Lukas 2 ayat 2. Pamilangan parjolomai uju di gonggomis Secretius Tano Syria. Lukas 2 ayat 3. Jadi borhat masa sudena asa disurati ganu tubona ni pinasana. Lukas 2 ayat 4. Borhat banang si Joseph nasian Galilea sian Nazaret nakok tuluat Judea tuhutani si Daud. Namargoar Bethlehem alasian poparan jala marga nisi Daud ibana. Lukas 2 ayat 5. Pasuraton dirina do si Maria oranai naung gabe-gabean. Lukas 2. Oh, enggak. Jangan nangis. Ayo baca dulu. Lukas 2. Ayo bisa. Lukas 2. Bisa. Coba pelan-pelan. Lukas 2. Lukas 2. Pelan-pelan aja. Lukas 2 ayat 10 sada. Lukas 2 ayat 10 sada. Ayat 10 sada. Ayat 10 sada. 10 2. Ainaung tubudo. Ainaung tubudo. Ainaung tubudo. Dihamu. Pani aja yang baca. Ya. Lukas 2 ayat 11 sampai 12. Ainaung tubudo dihamu sabonginon diutani si Daud si paluai. Ima Kristus Tuhani onma partinandaan dihamu poso-poso dodo apoton muna nabi norhos peak di panggatantan.
namanya? Noaing tau duti macarata amanginang marhite na masuk mahita tu acara pagalak lilin jinau homa tu jolo amang parjamita amang padita bet negosirait amang parageda amang situa silaban amang dewan diakonia amang situa Huta Barat ketua manang mewakili panitia Natal umum amang pardosi mewakili Parhalado amang ketua Dewan Marturia amang situa Libong mewakili Namar Sahid ruas Namar Sahid Renge amang JP Lubis Sian Wektolu na mewakili keluarga Namar Sahid Renge ima Nyonya JM Banjarnahor Boru Aritonang Sian Wek 22. Uhud Mahita Marende sian buku de nomor 54 ayat sada rodi ayat 2 tapagalak ma akalilin naung dipasahat tu hitabe. Jongjong Mahita. Juru
Kodul Mahita Saluhutna. Tapuji matuata, marede mahita sen buku ede, nomor 645 ayat sada. Damini debatana semurung sian saluhut naroha, imana mangaramo tiati-ati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita kamanginang, selamat Natal di akamanami, inanami, ruas ni huriata ke bisi jantung, natongon di bagasan keterbatasan kondisi fisik alanya kaparsahiton. Selamat Natal di hama kamanginang. Selamat Natal matong nang di keluarga. Naruhon aka keluarga ta di nata patupa Natal di obason. Jala hata di bata manggo kilas di rohata di ibadah Natal ruas namar sahai rengerap doh keluarga dienet sian tema Natal nong dipilit huriata sian Matius sada ayat 20 sada sahar rodi 24. Songon didok katane di bata. Turbubuhon anak maibana, Yesus do guarna bahenomu. Ai paluonna do bangsona sian aka dosana sidabe. Masa pesudinai asa jupang na hinatahon ni Tuhani. Marhite sian panurirang na namadok. Idahamuma gabi-gabiat do namar bajui. Tubuhan anak maibana, jala baheno do guarna Immanuel. Lapatanna dongatama debata. Jadi dung tarsunggul si Joseph diului ma hata ni suruh-suruan ni Tuhani saut ma dialap na niolinai. Ido sahat ni hata di debata jalagabe aplikasina di subtema natabaen kehadiran Kristus memberi keteguhan iman bagi jemaat marsahit renge dan ketekunan bagi keluarga. Parjolo sahali pasaton mau lihat itu sudah keluarga teh. Mungkin ada di sini amang suaminya atau istrinya yang sakit, maka amang dan inang yang menemani. Adonggo akayanakonna, adonggo akaparumainna. Isi mau na parumain na manarhonon noeng. Yang menantunya parumainna. Helana. Kadang kau na helana manaruhon? Oh. Anak nga. Oh, adong ko helana HP. Amang si tua. Ya. Anaknya. Iya, ini anaknya. Boruna. Ya, ada. Melihat saya nayak kamanginangda. Ya. Saya ingat ada perkataan seperti ini. Tidak banyak yang aku minta. Sebagai seorang anak, saya hanya berdoa jika ayah ibuku mampu membesarkan kami ketika masa kecil, saya berdoa kiranya Tuhan memampukan kami anak-anaknya, membimbing mereka, mendampingi mereka pada masa tuanya. Ya. Jadi tidak ada kebahagiaan yang terbesar bagi dia ketika dia bisa menikmati
kebaikan Tuhan melalui kehidupan orang tuanya membesarkannya. Dia berharap kebahagiaan terbesar baginya adalah bisa juga mendampingi orang tuanya ketika mereka sudah menjadi usia lanjut. Dan tahun ini menjadi ibadah Natal keluarga dan yang sakit menahun pertama sekali kita lakukan di gereja ini. Ngapi gali di kamudang rotu gereja tahia kamanginang. Ya karena marsahit rengon. Sudah ada tahunan, sudah. Ya. Mungkin kalaupun mengikuti ibadah kita, mengikutinya melalui live streaming. Aling-aling radang jong-jong dan hudul di gereja. Kita bersyukur hari ini kita boleh beribadah, boleh hadir, rohita tu bagas joroon, spesial di harorot tahun dan permingguan nasional alai nadohot dohita, maka tidak kon Kristus nang tubui marhite natalta, marhite-hite namar liturgi nakin. Arong nakin namar liturgi luar biasa dah hubigi suarana, sagariau, na sehat fisik dan kepala songo digugun di suaraku do peneraku. Ya, malasak. Natori bayak kodo haro nakin namar Natal sekolah minggu mana na julu. Saunari mau musemar Natal ini ya. Jadi ketika kita merayakan Natal hari ini, maka yang pertama mau diingatkan kepada kita, Natal itu adalah peristiwa datangnya Allah ya melawat kita. Roh debata madapotok kita. Roh debata madongani kita. Roh debata mangulu di bagasan ngoluta na di portibion. Alani nakidokon Immanuel debata ma dongata. Immanuel Tuhan beserta kita. Beserta dengan siapa Tuhan itu? Beserta dengan semua umat manusia. Dohot donang aka natongon makilalahon hagalion ni pamatangna. Suatu roh di rohamuna hola tu akan nasihati do Tuhani. Daw ngate. Hola nakana hipasido roh Tuhani. Ai molo roh Tuhani Tuhami datung marsahit kami. Mungkin ulo do roh turohata si songonete. Molo tabiki jamita ni di tanggal 24 itu rokot tuhita. Tuhan itu bersama-sama dengan kita. Dengan segala kondisi dan keadaan kita. Yesus datang dan tinggal bersama kita. Dan dia datang tinggal bukan hanya sekedar datang tinggal dengan kehidupan kita. Bahkan dia bukan datang justru untuk membebani kita. Alai rodo ibana laho mangrupi hita. Ala dia tusi ibana do nang aka nata adupi. Alanido di Yesaya 41 di 10 kon di bahasa Indonesia songonon. Jangan takut sebab aku menyertai engkau. Aku akan meneguhkan bahkan akan menolong engkau. Ai namar sahih rengion jojot do mabuak kamu. Saya ulu tu matangis ate. Ulu do songon do kon ni halak bataki mekel di Sihapatara kamu tangis di Sihabunian. Bisa saja Amang Inang menangis tanpa lagi mengeluarkan air mata. Tapi hatinya menangis, jiwanya menangis, perasaannya menangis karena kondisi yang sedang dialaminya. Makanya saya selalu katakan 2-3 hari kurang sehat itu enak. Tapi jika bertahun-tahun kita mengalami sebuah kelemahan fisik, saya yakin kita sering sekali hampir saya jatuh juga ke dalam keputusasaan. Alani do katanya di batatu hita di lasni rohata di pesta Natalon taingot ma rodo di bata madongan hita dan dia sangat mengerti akan kehidupan kita. Mungkin selama ini kita setiap hari bangun pagi justru menjadi menangis. Apalagi si bata olodo pardopahan di paromemuna helamuna anak muna do buru bunai songon nasing mangtiki nama kubasihamu teh. Mau enggak? Mau enggak tiba-tiba wajah parumainnya, helanya, anaknya, borunya sedikit berubah ketika menolong kita? Ulu dati. Pasti di. Oh lo si patala ni loja nasida, alanya kasih pikiran natong. Ya bisa saja wajahnya bisa berubah. Mungkin gerak tangannya ketika mau mengangkat kita juga sedikit berubah. Amang Inang yang sudah sakit itu sangat merasakan itu. Karena
Bisa mengetahui bagaimana kemarin dia mengangkat saya, bagaimana hari ini dia mengangkat saya. Ngamuruk karo paremaikon, alia hama dohonon, datung dohono bi, anda mulai dokon, gawi sotung dicadikon iba begitu ya. Tapi terima kasih juga kepada anak-anak, kepada keluarga, kepada borunya, kepada helanya, kepada parumennya. Terima kasih. Karena yang paling penting juga kekuatan itu harus dimiliki oleh anak-anak pendamping yang mendampingi orang-orang yang sedang mengalami kondisi fisik yang lemah itu. Saya suka mengatakan seperti ini tentang hal ini. Lakukanlah yang terbaik. Itulah persembahanmu yang paling harum di hadapan Tuhan saat ini. Ketika istri, ketika suami, ketika anak, ketika boru, ketika hela, ketika parumain, mau tetap dengan kerendahan hati, dengan ketabahan, dengan kesabaran, mendampingi, bahkan merawat orang-orang yang sedang mengalami kondisi fisik yang lemah. Percayalah, Tuhan pasti akan menolong karena Dia datang untuk menyertai dan meneguhkan kita. Dan yang ketiga, Natal memberikan pengharapan melampaui keadaan tubuh kita. Jadilah semaruhata kamanginang. Dohot dohamu. Natongon di bagasan kondisi lemah, keterbatasan kesehatan fisik. Rodo debata nang tuhamu. Maboan pakirimon. Membawa pengharapan. Karena Dia datang untuk menghadirkan pengharapan melampaui keadaan tubuh kita. Dokon Apostol Paulus bahwa penderitaan zaman sekarang ini tidak dapat dibandingkan dengan kemuliaan yang akan dinyatakan kepada kita. Memang terbatas do kondisi mulan waeng. Ala ini ragamnya kah? Parsa itu. Alai melampaui di lewat debatano tu hitalah siniroha. Jalai kodohono tama dang sadiaon. Molotung nong stroke piau na 7 tahunon. Molotung nong gagal ginjal piau na 5 tahunon. Manang ala ragamnya keterbatasan di fisik kita salengon. Iko dohono tado dang sadiai maribakon hasangapon silehonon di batamu setu hita. Amin. Jangan marungut-ungut beda. Lasma roha. Jalah hubereng spesial doa bit muna di paradia kaya anak komuna haroa. Hola di pabua huriara Natal sakit menahun ijetok kamu tahe bajunya kana tu ton. Ada spesial amang lubis nih. Ya. Gagah. Arong kona kinamang pakai saparina teh. Ngalilike doku pakyon di namangi. Ya. Di sadarion boh hita merlas niroha. Maka terakhir saya mau mengajak kita terus mencermati, mengerti, memahami. Dan itu menjadi kekuatan bagi kita bahwa ketika kita sedang mengalami kelemahan fisik itu. Lagu ini selalu menjadi lagu yang sangat menginspirasi bagi saya secara pribadi. Terus meyakini bahwa kita tidak pernah sendiri dalam kehidupan kita. Mungkin hiaro hamu makilala songoni. Hiaro tahinang. Ya mang laus ditadiko Tuhani doau. Ditadiko Tuhani doa maton. Ditadiko Tuhani do inaton, ditadiko Tuhani do simbatuakon, molo dang ditadikon, dang mungkin ibana mengalami penyakit manang kelemahan fisik nasi songonon. Saya selalu terinspirasi dengan lagu Allah Peduli. Ya memang banyak perkara yang tidak dapat kita mengerti di dalam kehidupan ini. Mengapa harus terjadi? Angko rohanian sehat masa satu semertua, sahur mertua, menua bersama. Tapi kenapa ini harus ada yang sakit? Maka lagu ini sangat menginspirasi kita. Sehingga kiranya nanti selesai ibadah Natal kita ini. Tidak ada lagi dari keluarga, tidak ada lagi orang-orang jemaat yang sedang mengalami sakit menahun ini merasa Allah tidak peduli di dalam kehidupannya. Saya sudah mintakan tadi kepada tim multimedia boleh tampilkan lirik lagunya. Dan kita mau menyanyikannya bersama-sama. Mari kita benar-benar menghayatinya. Dan ini menjadi pengakuan kita dalam Natal sakit menahun hari ini. Sesungguhnya Tuhan tidak pernah meninggalkan kita.
semua keluarga jemaat yang sakit menahun. Saya minta khusus keluarga yang sakit menahun, jemaat sakit menahun dan orang-orang yang sedang sakit menahun mengulanginya kembali. Amang Inang benar-benar menghayati nyanyian ini boleh menguatkan Amang Inang yang sakit menahun dan juga keluarga yang mendampinginya. Banyak perkara semua kita yang hadir dalam ibadah ini menyanyikan Allah mengerti. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan kita hadapi, tak akan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri. Sekali lagi kita katakan Allah mengerti. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi, tak akan pernah dibiarkannya bergumul sendiri sebab Allah Ya, terakhir semua yang sakit menahun dan keluarga bersama-sama mengatakan, saya kuat karena Tuhan menyertai. 2, 3 ya. Saya kuat karena Tuhan menyertai. Sekali lagi 2, 3 ya. Amin. Ando mulak semangat mada. Molong aboy turusnya kursi rodai terturun marlip. Alai didampingi ke keluarga dan matongate. Supaya ada sukacita, ada semangat Natal yang kita nikmati dan kita hidupi mulai hari ini. Amin, kita berdoa. Segala puji, syukur, hormat, kemuliaan bagimu Bapa. Karena Engkau sungguh baik di hari yang indah ini. Tuhan izinkan kami boleh bersama-sama bersekutu beribadah dalam perayaan Natal Kristus di tahun 2025 ini. Bersama-sama dengan orang tua kekasih kami. Warga jemaatmu yang sakit menahun. Sudah beberapa lama, beberapa tahun mereka oleh karena kondisi fisiknya yang terbatas, tidak boleh dapat hadir dalam ibadah-ibadah di gereja ini. Tidak dapat hadir dalam perayaan-perayaan Natal di gereja ini. Hari ini Tuhan Engkau memberikan waktu yang spesial bagi kami. Engkau sediakan waktu yang terbaik bagi kami. Sehingga kami boleh bersama-sama dengan mereka melakukan ibadah Natal hari ini bersama-sama dengan keluarga. Terima kasih Tuhan. Biarlah dengan ibadah ini semangat Natal, sukacita, mengingat penyertaan Tuhan dalam kehidupan kami akan semakin menguatkan kami, menjauhkan kami dari keputusasaan dan persungut-sungutan. Karena kami tahu Allah mengerti, Allah peduli, Allah tak pernah meninggalkan kami dari seluruh kehidupan kami. Di saat ini juga kami berdoa untuk seluruh keluarga yang mendampingi mereka. Suami, istri,
anak, boru, hela, parumayan, dan cucu mereka. Biarlah mereka juga dengan tetap bersuka cita, mendampingi, merawat, menjagai orang-orang kekasih mereka yang sedang terbatas karena kondisi fisik mereka Tuhan. Biarlah mereka selalu dengan senyum, sukacita, mendampingi, merawat saudara-saudara keluarga mereka. Dan biarlah mereka yakin bahwa upah yang besar sudah Tuhan sediakan kepada mereka. Yang setia, mendampingi, merawat keluarga mereka yang di dalam kondisi fisik yang terbatas. Terima kasih Tuhan, berkati gerejamu HKBC Jantung ini, sehingga dapat semakin lebih baik lagi melakukan pelayanan-pelayanannya kepada jemaatmu yang sakit menahun. Terima kasih untuk panitia yang sudah bersungguh-sungguh mempersiapkan segala sesuatunya, melaksanakan ibadah Natal sakit menahun hari ini. Inilah doa permohonan kami Tuhan, dalam Yesus Kristus dengarkanlah. Amin. Ta puji matu hata, adorang so tapatu panon ulon nabadia, marede mahita, laos tapasahat mapeliata.
Adorang setapatupa pakobasion ulang nabadia tu nomor sahid rap dohot keluarga. Anon sasa keluarga majalo parparan nabadia jala diinganan Nabi mahita. Rope hami madapoto na manginang rap dohot keluarga diinganan tabi. Alai tortapa jonok kiama hitar rap dohot aka keluarga tanah marsahid renge. Ditiki roham yang non madapoton nabui jongjong di nganana jongjong manon di pudi manang di syamun syabirang ni aka keluarga tanah tongon marsahid renge. Tong taparade marede mahita laho mamongoti ulaon nabadia. Marhiti-hiti goar debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi porbadia. Amin. Songonodo di dok Tuhan Yesus, na tutudo na hudokot Tuhamu, manang ise na tumangihok kataki, jala porsia di namar surwau, nunga sahatu ibana hangluan na sering relingna, dang pola be ibana tu paruhuman, nunga tari paribana, sian hamatian Tuhan uluan martangiang mahita. Alia manami namaringana di Banua Gijang, hodo silehon apul-apul tu namarsak roha, hodo silehon gogo tu akan agali, asiroham, tatap mahami napungu dison. Dipagi rohanami asalehonomu dihami hasesani dosa, dohot gogo marhite-hite parpunguan namion. Sai pasada marohanami, lahu mamuji pasangapong guarmu di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hamu na hinaholongan ni Tuhan Yesus dipangido rohamuna do nuaeng mangaton parpadan nabadiai. Ima mangan roti parhitian ni daging ni Tuhan Yesus Kristus. Dok minum anggur parhitian ni mudar ni Tuhan Yesus. Asa sahat Tuhanmu hasesani dosa. Hangluan dohot hasonangan. Namar siroha dohitan waeng, ai patu jolo ni parsaoran namanoktong doon. Laustada ha muliation ni rohata, di pakokopon ni Tuhan Yesus, dohot dalan mangauhon asin rohana. Atong, paudu kamu marohamuna di jolo ni dibata, jala ihutok kamu mahatani tangyangon di bagasan rohamuna. Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus, hodo dalani doa sitongan doa hangluan. Dangadong nasahatu amai ia somarhite ho. Asimaroham, lehon mahasesani dosa dihami. Lehon gogo do sabam ni roha. Nang habengeton di sitaonon saling di tanoon do pehami. Lehon dihami tiur ni roha. Asa tiur hubere kami dalam Tuhan nguluani. Adora kupanga kami parpadan nabadiai. Lehon ma dihami to di parbadia. Asalam toguha porsian nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus naung mate laho manobus sami. Amin. Doaing on masukun tu ruas ni huriata na di bagasan sahid narenge laus imatong alustan non nang tu keluarga. Di parhatu tu rohamdo na olo Tuhan Yesus manesa dosam songon panesam di dosa ni dongan namar dosa tuho, jala na di sol-solihodo sude dosam,
uhut pos roham di haluaon na pinatu panitu hata Yesus Kristusi molosongoni di pakilah roham dogma olo. Atong mangasahon guarni Tuhan Yesus doh au madok pos maroham nunga sesa sude dosam. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinerbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malam meniroham di Banu Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangluan siapari, sesa marusanami songon panesanami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago, aihona punah harajaon, dohot agugoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Marede mahita. Atong martangiang mahamu di bagasar rohamuna, uhut tangihok kamu mato nani Tuhan Yesus, dinalaho padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus sagu-sagu bornginai uju tarjehe ibana, di dogma mauliate, dungi di ponggoli mai, di parlehon matua kasisian ahut maridok, jalo hamuma, jala pangan ma. Dagi kuidoi nani liho tuha matian huma pepamu, sai baik kau masongoni, bahen parningota muna diau. Jaladung sun nasida mangan dibuat mapanginumani, di dogma mauliate, dungi di dogma tu nasida. Jalo hamuma, sudi hamu manginum siani, ia panginumanon pada nai baru mon marhite-hite mudarhu, nani sehno mapapamu bahen hase sadin dosa. Saya baik kamu masongoni bahen parningota muna diau. Atong nungaradi saluhutna ida jalade hamu madenggan basani dewata. Roma hamia kapadita madapotok kama manginang mangaradi mahamu di ngaramuna dohot mamang inang situa mangrupi hami maniop roti dohot anggur. Roma hita ka hamang inang. Laos marede mahita.
Adong lepi amanginang keluarga dohot namar sahid renge naso dihobasi nunga sumbe sudi atong ala nunga sidung pakobasir ulan nabadia nuaing tapuji matuhata marede mahita los didikine maredion nabui jongjong rim mahita jongjong. Yang mahita. Puji ma Tuhan debata ali tordiku, jala nasa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ali tordiku, jala unang halupa hondenggan basana sudina. Ibana domanesa dosam sudina, jala ibana pamalum sahidmu sudina. Para siroha, jala pardingkan basa do Tuhan debata, labat terimas jala para siroha gudang. Ibana do mangali hotot di perbadia, pap hoton rohaku, asama pakirimu na manguluau. Ay nangpe mardalan au, di rura linggoman ni hamatian. Ibana do mangali hon hanguluan naso rasuda, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhaku. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana bidaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasar honma damena tutodim. Amin. Amin. Mahita Muse, selamat Natal madihita saruna. Masih jalangan mahita, dok nakana di labung ta. Ya, pinasa matu panitia, dok dewan seksi manguduti ulauta. Ale pangiduan anon diacarai molotumbui, adong ma kesan dan pesan sian, namar saya renge dohot keluarga. Cek. Kami mohon tim multimedia untuk memoto dari depan ya. Dok marai asa bagak. Tim multimedia amanginang paralado kita berdiri di depan. Panitia seluruhnya juga boleh berdiri di belakang jemaat yang Marsai Renge. Dan seluruh dari Dewan juga. Amanginang juga dari seksi ama dan seksi perempuan. Nanti tim multimedia akan memoto dari depan ya. Ya, yang ini juga mungkin masuk ke kursi aja, Mang. Amang,